Shvngbe kaq svng pàmvrà. Deni tá lúnshìlv́m Gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq nø Màkó lèga 1 tut 40 ciq kèní 45 ciq høqshaq tashàì nø dèò pvlaqcè nònggùn lúnshìlv́m wàí. Mv̀nggvng dvshèròe. Mv̀nggvngí zā we tiq gø dì ráì nø ang mv́rdv̀ngø pv̀n ciq tushì nø kúrshì sórí nà dvbvn mèyǿ nìnø ngà svng dèshér èngutnàe wae. Yesuí mvré lú ngà nø ang wur zúshì nø shutmò sórí ngà mvyǿnge nà leqshèrvm a lòe. Wepè góng taqò mv̀nggvng lòng nø wela ngí ni shèrá mì. Wekvt Yesuí gvpnaq dvká mò nø watwat shvlō sórí a lò we nø kagǿ svng gø yalòng bvttut màdvtálv́m nàyáshì í we èdiv̄m nø angmaq mv́rdv̀ng shvkse ílv́m dvpvt nà góng nø shvrúngshú pè svng dètánshìv̄m vrá nà èshèrá mì rvt Moshií dvkv́m yà ngà rì nø Gvray kaq ènú ngàò a lòe. Wedø ínìgø wepè búngá mì nø yadang kayv́ng màyv́ng dvshvng bǿà. Wervt Yesu nø vsvng í sháò dø mvrìng svng góng màshvla høqshaq íá mì rvt vsvng màvl we vdv̀m rvgaq v̄le. Wedø ínìgø vsvng rì nø wedøni kakaq màkaq kèní Yesu yv́ng svng dí mv̀nshì ráì. Mòngkà tashìnøng we gø vrv̀m mvdv̀m Gvray yv́ng kèní mòngzv̀l lòng laq tuq daq.